Pa 2 aña consecutivo, Brian Rosa ta gana e premio Carabela. E aña aki el a gana e premio di DJ y locutor original. Laga nos tende locual e tin di conta nos di su premio cu el a gana. Danki, danki pa e pabien. Ya, mi ta sinti mi bon, mi ta sinti mi dushi, mi ta sinti mi contento cu e premio. E premio, ya, mi no a spera si di a sali DJ original di aña, pero ya, e pueblo di Kòrsou a skohe pa mi ta e DJ ku ta original di aña, anto mi ta hopi kontentu ku esei. Kiko Brian mester a hasi pa por a gana e premio aki? Bon, pa gana e premio aki mi ta kere ta e estilo úniko ku mi tin, ku mi ta toka na radio kuné, di 2 or pa 4 or, na Radio Direction 7.1. Ya, e ta e ta un e ta algu apart, ke men E ta algu otro ke mi ambiente ku mi ta trese, ya ta mi so por trese paso fo'i ora mi a sali original ke mi ora i no tin igualashon na ami persona. Ke men mi ta kere a base di esei di trese un show apart mi ta kere ku mi a risibi e premio di DJ locutor di aña. Bo ta papia di un show apart, kiko bo dus bo programa ta inclui des ora bo ta traha na radio? Bon, 2 pa 4, ora mi ta traha na radio, e ta, mi ta toka tur tipo di muzik, variá, anto semper bai, bo sa, bo tin algu chistoso pa bisa hendenan, algu ku ta pone bo gosa, ta p'esei e ta Brian Rosa pa bo gosa, te men mi no por bai presentá un show yori serio serio, anto e nòmber mes ta bisa bo Brian Rosa pa bo gosa. Ok Brian, ke men di despues di esaki kiko ki plannan bo tin dus pa bo programa, bo ta bai tin mas kosnan nobo, paso bo a sali di 2015, pero e bedoeling ta pa bo sigui tambe pa 2016, toch? Esei ta sigur. 2016 mi sa kaba ku lo mi bai logr'é. Ke men for di awor aki mi ta, ya, mi lo mi hasi mi best pa mi por sigui duna tur ku tin. Anto mi sa ku lo mi logr'é tambe, ke men na premio Carabela 2016. Ke men mi ta bai ku, mi ta bai ku un premio mas, esei ta sigur. Pa ku e show, ya, lo mi sigui trese kosnan nobo, esei ta sigur. Lo mi sigui hasi mi best pa, ya, tur e hendenan por sigui gosa. Anto nos ta bai p'e, nos ta bai pa mas premio. Na nomber di Andy News y Energia Vision nos kier a desea bo pabien cu bo premio di DJ Locutor Original di aña. Danki.